êpul krŭ Dega, tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang tiê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Dega êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega êmiê, jŏng rŏng rŏng la. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul leh găp khăp iêng kăp dôk đing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mrang News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, drei ƀuh hruê anei si ngă. Ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei anak Dega čư̆ čhiăng drei bŏ hŏng klei huĭ hyưt, bŏ hŏng klei hnĭng ênguôt, bŏ hŏng klei čŏk hia. Kyua ya ngă, snăn drei ƀuh kơ klei Yuăn klin ktư̆ juă, kơ klei Yuăn klin ngă jhat ƀai, kơ klei Yuăn klin kăm ghă anak Dega čư̆ čhiăng drei đăo kơ Aê Diê, kơ klei ñu biêng pưk biêng sang, snăn drei ƀuh bŏ hŏng klei ênguôt hnĭng. Snăn yơh, jih jang klei anei si ngă, hruê anei anak Dega čư̆ čhiăng drei dôk hnĭng ênguôt, dôk huĭ hyưt, dôk čŏk hia. Ya ngă, snăn diih kâo drei ƀuh Yuăn dôk tuh ling, dôk tuh kahan tar ƀuôn êlan, ala dap ngư čư̆ čhiăng snăn ênguôt snăk. Snăn yơh, jih klei anei si ngă, drei ƀuh kơ knŭk kna Yuăn klin dôk bi răm, dôk bi rai, dôk ngă jhat ƀai kơ djuê ana Dega. Amâo mâo sa tŭt mta klei jăk, klei mơak, klei siam ôh. Ba kơ klei ênguôt hnĭng, čŏk hia, msĕ snăn. Snăn yơh drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn ƀrư̆ hruê Yuăn klin ktư̆ juă, ƀrư̆ klă drei ƀuh, ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ nik, si ngă drei ƀuh drei dlăng yơh. Tơdah drei mdơ̆ng sang, msĕ si amai ti ƀuôn Lê Bê, si ngă mă êdeh nao čŭk hĕ sang, snăn drei ƀuh čŏk hia, ur krao, mjan, blŭ, msĕ si blŭ dŭñ, iêu kwưh kơ ksơr kơk, snăn yơh drei ƀuh ênguôt snăk. Kơ amai ti Krông Bông, ƀuôn Čuôr, Krông Bông ăt msĕ mơh. Si ngă drei ƀuh ur čŏk hia kơ sang riêng gah, čiăng arăng đru trŭn brei, ghă brei Yuăn čŭk sang, čŭk pưk, čŭk hĕ jih ya dŏ mâo, snăn ênguôt snăk ưn yơh dlăng. Si ngă, ih dlăng yơh. Tơdah ih tuôm mâo mă hĕ prăk mah ñu, djŏ ƀiă, amâo tuôm mă prăk, amâo tuôm mă mah ôh gơ̆ lač. Msĕ si drei ƀuh ti xã Ea Blang. Snăn thị xã Buôn Hồ, ăt msĕ mơh. Nao mă đang phê gơ̆ 1 héc 6, nao bư̆ mtam nao khăt mnư̆ mnang gơ̆ yơh. Snăn yơh drei ƀuh ênguôt êdi yơh. Snăn ya ngă knŭk kna Yuăn klin jhŏng ngă msĕ snăn. Jing đứng đằng sau mâo knŭk kna ñu. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, drei ƀuh lu anôk ti ƀuôn Čuôr Kăp msĕ mơh. Nao čăm hĕ jih sang amai anăn. Ih ƀuh yơh. Gơ̆ amâo mâo sang dôk ôh, ƀơ sang anăn jing gơ̆ kniă leh. Snăn gơ̆ dôk tinăn lĕ si ngă, gơ̆ dôk tinăn anăn jing, drei ƀuh si ngă klei dôk. Nao dôk tinăn. Jing bha anôk dôk, gơ̆ sang lĕ kniă leh amĭ ama gơ̆. Snăn anak gơ̆ čô gơ̆ nao mdơ̆ng ti kphê anăn, gơ̆ dôk mă điêt, si ngă ñu ngă. Ñu ba kmŭt, ba sđeng nao biêng jih, čăm jih. Ƀiădah bi sang Yuăn ti djiêu anăn nunung mtam yơh sang Yuăn. Amâo mâo čăm amâo biêng ôh, sang Êđê drei biêng. Ih ƀuh yơh. Snăn tơ lăn anăn dah lăn nhà nước, ñu pia lăn dŏ anôk nhà nước gơ̆, amâo lač ôh. Lăn đang phê gơ̆, ih ƀuh yơh, pưk hma gơ̆, sang gơ̆, snăn drei ƀuh sa klei ênguôt. Snăn yơh, Yang Êhô mâo klei blŭ. Ti anôk mâo klei ktư̆ juă, tinăn yơh kbiă klei mnah mblah koh tlŏ. Snăn ñu lač klei Yuăn chỗ nào có bóc lột, chỗ đó có chiến tranh. Snăn yơh drei ƀuh hruê 11 mlan 6, ih ƀuh yơh. Mâo klei mtuh, ya ngă, Yuăn klin ktư̆ juă drei yơh, ênguôt snăk ưn. Êđê Ga drei jing pô lăn, jing pô čar. Amâo dưi mdơ̆ng ôh sang ti dlông lăn pô, Yuăn klin dưi mdơ̆ng. Ñu găl mơh hĕ, ñu djŏ mơh hĕ, snăn yơh drei ƀuh amâo djŏ ôh. Leh anăn, Êđê Ga pô čar, ƀiădah hruê anei amâo jing mâo čar ôh. Yuăn ti anôk ñu, ti Hà Nội dih. Ƀiădah ñu yơh jing mâo čar, ñu yơh jing mâo lăn, ih dlăng yơh. Cao su Trung Nguyên, ƀuh yơh, ti Gia Lai dih. Ih ƀuh yơh. Cà phê Trung Nguyên. Leh bò sữa Trung Nguyên mơh. Pơ Êđê ya mâo. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, drei ƀuh sa klei ênguôt hnĭng. Snăn yơh jih jang klei anăn drei ƀuh. Hoàng Trung Hải ñu tuôm lač leh. Tơdah kâo mâo prăk, kâo amâo blei ôh lăn ti trung phần cao nguyên, Dak Lak, Lâm Đồng, Gia Lai, Pleiku, Kon Tum, kâo blei miền Bắc hŏng miền Nam. Ih ƀuh yơh. Anăn jing ñu lač ổn định. Còn đối với trung phần cao nguyên, anăn jing một cái nhà vắng chủ, si drei ƀuh. Chủ ñu ti anôk ñu nao hruê anei. Trước năm 90 ti anôk ñu nao, chủ ñu nao čar Mi leh. Ih dlăng ƀai mmuñ, msĕ si ñu lač, sang dlông wan êñan blah đang. Pô lăn ƀar m'iêng, pô lăn ƀar kpin hlei pô, Êđê drei. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, truh kơ thŭn 2001, ti anôk pô lăn nao, ñu nao ti čar Amêrik. Truh kơ 2004, 2008, hlŏng kơ hruê anei. Hruê anei, hlei pô nao ti čar Amêrik. Anăn jing ƀuôn êmăp, sa boh sang. Snăn yơh, lu miêt wa khua mduôn drei diih dlăng leh kâo mđung. Si ngă, jing ñu pia một cái nhà vắng chủ. Ih ƀuh yơh. Hoàng Trung Hải lač leh. Thủ tướng dŏ Việt Nam lač leh. Amâo čiăng blei ôh, djŏ leh klei gơ̆. Khi nào chủ quay về, ñu lač. Chủ ñu wĭt anăn lah, phung đuĕ nao anăn ñu mtuh tăm ñu lač. Ih ƀuh yơh, ñu ƀuh leh. Blei miền Bắc, miền Nam jăk ñu lač. Trung phần cao nguyên kâo amâo blei ôh. Snăn khua ñu săng. Kahan lĭng ñu amâo săng ôh. Snăn ngay cả kơ kâo dôk sang anăn msĕ mơh, năm 2004. Mâo yơh phung aduôn, mduôn ƀuôn Êa Sang. Kiă êmô kbao. Leh wĭt jing akŏ pin êa ñu pia pưk hma gah hĕ phŭn dô dih. Hruê anei đang kphê cán bộ ñu pia. Dŏ quản giáo trại giam. 5 héc, 3 héc sa čô. Ƀiă êdi giám thị tự 2 héc. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh kphê ñu 3, 5 héc mtam ñu ngă sang prŏng mơh ti hma. Kphê prŏng mơh, hŏng sĭt ma mtam ñu krih dua boh mtam. Leh bi đê drei lĕ. Gơ̆ ƀuh yơh anôk êa anăn êa siam gơ̆ koh, koh hŏng mniă mơh, ngă grăn drao anăn, pioh mnei, pioh bi mnăm êa êmô, ih ƀuh yơh. Bi msĕ si dŏ ñu pia cán bộ quản giáo anăn, ñu amâo ăl ôh. Êmô gơ̆ nao mnăm êa leh, gơ̆ mnăm êa gơ̆ wĭt. Leh gơ̆ mŭt ƀơ kphê anăn gơ̆ kăn ăn thua leh mơh, kphê pơ prŏng leh, sa anăn dua ăt gơ̆ tăm wiêng tui lan mơh, leh anăn lĕ, gơ̆ hlŏng mnei gei hĕ, gơ̆ hlŏng pĕ hĕ bua dliê anăn wĭt tŭk ƀơ̆ng djam puăn. Snăn yơh mâo mông pĕ kphê, phung mnă Yuăn, phung mnă Yuăn. Arăng krư̆ diñu 8 thŭn 10 thŭn, phung tlĕ dăp, phung mdjiê mnuih. Snăn, ñu ƀuh yơh gơ̆ nao bi mnăm êa êmô. Leh ñu ƀuh yơh gơ̆ mnei pĕ êbua. Ñu dih ñu ktuê dlăng ê leh huă, ya hruê dơ̆ng, gơ̆ puh êmô gơ̆ đuĕ wĭt. Ñu đăo nao tlĕ kphê pĕ anăn, ƀiădah gơ̆ amâo pĕ ôh. Ñu ur mtam, djă giê djă anăn čiăng biêng gơ̆, gơ̆ ur yơh, anăn kâo nao. Kâo lač ih đăm ngă kơ aduôn snăn ôh. Leh anăn kâo iêu dŏ pô cán bộ quản giáo anăn. Kâo lač ih dlăng ñu ngă anei, amâo jăk ôh. Snăn cán bộ quản giáo lač, amĭ mduôn anei, ih đăm ăl ôh, ñu mưng leh ti anei. Knang êa anei ñu mjing, ih đăm duah čăm ñu ôh, ñu lač. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu amâo mă ôh kphê anei, ñu čiăng ñu akâo, jăk snăk. Si ih ngă kơ ñu, ih ƀuh yơh. Lăn ñu anei mdih, ñu ur leh mdih. Ih ƀuh yơh. Snăn drei dôk êjai, tơdah ngă êdi drei wĭt. Djŏ lăn drei ôh, ih dlăng ti anôk ñu lŏ duah ƀơ̆ng, kiă êmô kăn mâo kiă ƀâo. Ih đăm čăm ôh mơh yơh, ñu lač. Ih đăm ngă kơ ñu ôh. Ñu čiăng kphê anei ih brei, ñu lač. Amâo mâo lu ôh ñu mă, ñu lač. Kbŭng ñu anei kăn bŏ lei ñu akâo mnăm. Dah ih mâo asăr ih brei sa kĭ, ñu lač. Mduôn anei jăk snăk. Ih ƀuh yơh, ñu thâo săng lăn ñu. Ñu ur nao ur nao mbloh anăn ñu pia Amêrik hriê arăng can thiệp. Drei djiê, ñu lač, đăm ngă kơ ñu. Ih ƀuh yơh, ñu thâo săng jing drei ƀuh. Pôlis ñu thâo săng. Ih amâo dưi čăm, amâo dưi ngă kơ ñu. Tơdah amâo mâo ôh kâo ñu ngă ƀai kơ mduôn. Dŏ phung Yuăn mnă anăn, ih ƀuh yơh. Kâo ur leh, kâo iêu cán bộ kbiă mơ̆ng sang, gơ̆ sang giăm, giăm dŏ akŏ êa anei sang. Ih ƀuh yơh, gơ̆ hriê mtam hăng dih hăng anei. Gơ̆ nao dlăng gơ̆ amâo mâo ôh mduôn amâo duah tlĕ ôh gơ̆ lač. Gơ̆ nao bi mnăm êa êmô, ăl gơ̆ mă êbua. Ih ƀuh yơh, êbua dliê anăn gơ̆ mơh pla, kâo mơh pla tăm ah, snăn drei ƀuh. Ih ƀuh yơh, ñu thâo săng. Snăn mơh Hoàng Trung Hải. Ñu lač lăn Tây Nguyên, kâo amâo čiăng blei ôh ñu lač. Một cái nhà vắng chủ ñu lač. Mâo mông chủ ñu quay về, ñu srăng tuh yơh ñu lač. Hruê anei si drei ƀuh, aduôn aê lač leh. Lăn hrah knah mñê čar Đêga, ih ƀuh, ti hruê ih ƀuh, ngày 29, ngày 30. Ih ƀuh yơh, ƀiădah si ngă Y Thung hngah leh. Y Thung hlei pô Đêga drei. Ih ƀuh yơh, snăn yơh. Jih jang klei anăn hŏng drei, dưi ñu hlăp, dưi ñu lêñ. Ƀiădah bi hŏng aduôn aê, knŭk kna klin, diih kâo drei thâo, ñu amâo dưi hlăp, ñu amâo dưi lañ ôh. Snăn yơh, jih jang klei anăn jing drei ƀuh mmông kơ ñu jih leh. Ya ngă, ih dlăng. Liên Xô cũ không còn nữa, Yuăn lač. Ih ƀuh yơh, snăn sĭt drei thâo ñu sụp đổ. Dơ̆ng mơ̆ng năm 45 ñu đã giải phóng được Đức, mâo wăt Amêrik mơh mbĭt anăn, dưi ñu blah Đức. Leh kơ gŭ tinăn si ngă, ñu duah ƀơ̆ng huă, hnŭk ênang êngiê mơai mtam yơh, nạn đói khủng hoảng yơh. Snăn 17 nước tư bản bao vây. Čiăng braih brei braih, čiăng prăk brei prăk, čiăng êdeh brei êdeh, čiăng ƀuăt brei ƀuăt. Ñu dưi ƀun snăk Amêrik sa čô pă boh êdeh yua đôlar ƀơ̆ng ƀuăt mơh. Snăn yơh bruk ñu nao hluê. Hal tuč hruê anei bi mnah yơh, ih dlăng Ukraine. Dăng găp ñu bi mnah, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang klei anăn, anăn jing aduôn aê Việt Nam anăn, Nga, Trung Quốc, amĭ ama aduôn aê anăn. Ƀiădah bi ñu anei, jing êbeh leh 45 thŭn. Nga dơ̆ng mơ̆ng năm 45 truh kơ năm 90 ñu sụp đổ leh. Bi hruê anei, Yuăn klin anei ih kăp dlăng. Truh kơ thŭn 2025, 50 thŭn yơh, si ih ƀuh hruê anei, aduôn aê ñu lač leh. Bi msĭt Đêga jing mnuih pô lăn, snăn drei kăp dlăng jih jang klei anăn, amâo lŏ sui ôh. Thŭn 2024, ñu giăm leh, snăn yơh, mmông anăn drei thâo yơh, si ñu srăng jing, si ñu diễn biến ñu xảy ra drei kăp dlăng, hgăn pun snăn. Snăn yơh, ñu amâo mâo ktang, ñu amâo mâo jhŏng vĩnh viễn, ñu amâo thâo mdjiê nao drei pliă pliă ôh, ñu mâo mmông, msĕ snăn. Snăn yơh hruê anei diih kâo drei thâo, mmông kơ knŭk kna Yuăn klin jih leh, msĕ snăn. Snăn drei kăp dlăng, kơ klei ñu ktư̆ juă drei, bi mdjiê drei mă lăn ala djuh drei amâo jing ai mang msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dih. Lŏ si bi dơ̆ng lač jăk lu. Ƀuôn krŭ Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏ. Hnŭk ênang, hnŭk ênang, lăn yang wang čar Đêga.